ne znam, čekaj. Opa, head puši čitera. Rekt je čitera, bre, ime. Će igrati čit, jao, dečko. A sa šiteri, Sunke? Sunke su čiteri. Pusti ga. Jele kokain mu ne bi škodio, znaš što reče. Jele kokain mu ne bi škodio. We can do it. Easy peasy, guys. I just troll him. A si... Kako je cepam, brate, ovaj čitav. Ali ih reši ovaj, sine, sa 5 u 5. Ićemo, tako. A će vi sledeću rundu, top. Samo prati mene. Šuti, šuti. Easy game, brate. Ja keram. A lažar že, Sunke? Laže, da sigurno. Laže, dečko, gdje ti više. Ajde. Sunke, jel čite? Aj, ću da ih ja učim, čitima. Alo? A, kaži. Lele, brati, kakvi čiter. Ovo je strašno, brate. I opet, imam 8-19, brate. 8-19. Znači, dobro sam. Pa nisi dobar, kako be, Sunke? To ti je 8 kila i 19 puta si crko. 2 kila, cepe čitere. A koji htio li bude ban, jeli? Verma malo. Derut. A daj, ubite. Good job. Nice, guys. I can't believe it. Guys, how you all die now? How? Jel ti žao, Sunke? A? Dobro, čuti više. Haha. Jao, šta ti radi ovaj? Kakvi čiteri, brate. Kad ja imam 10-20, pa ti tek vidi. Ja bi to, brate, imao 30 kila u krugu. Shut up. Shut up. Hvala. Koliko su? Viš da me imaš. Pa 11-9 više. Imaš. Evo, 3, 2, 1... Sunke, a što uvijek udaraš nožem ovako kad ideš? Bravo. Wow, guys. Wow. Amazing, guys. Amazing. Evo ga Sunke, 2 kila. Mislim, 2 kila. Nema, ovo si kak je. Bad, guys. Very bad. Will you please? Sunke, tebi nije marihuana ne bi skočila, a? Jo. Jadan ti. Sunke, koliko? 12-10 ili 13-9? Pa! Jo, Sunke, svi ćemo čitati, ja? Jel, Sunke? Tamo svi čitati, ja? Aj, strašno. Brat, retard king. Sve kak je. Aaaa!
Lajferi. Reče sunčin. You're really stupid. You're really stupid. Кажи им сука блята. Like, Колко оръжи тамо? Оръжи колко е тамо? Пример what? Доста. Доста. Лично. И люди, той е било това да се тише. Оруше, сега ти избацил. Не. Саси.